Zoo no. Teb chaws no Nyab Laj tuaj tsis laib, vim tias nws ua qhov zeb qhov tsua ntau dhau lawm, Nyab Laj tuaj tsis tsum. Zoo kaj me nyob nrad, peb nyob tom no zoo ib lub pas nab tom no. Khiav kiag, txiv los ces los poob rau lub av ntub lab no. Ua, nej zaj ua tshum koj nyob saum roob Kaum Npam mas. Koj li thaim Kaum Npam. Sab khem 15 tim ub no ces zoo nkauj zoo nraug no ces. Cov phauj tam sim no mas xab maim tam sim no mas lam tau lam caj twg ua twg nej ntsia tsis tau nej khiav. Tshem nej lub kaus kiag xwb. Tshem kiag li ko. Lub kaus tib. Es lwm hnub neb mus saib tshav no hauv YouTube na. Koj muab thaij hauv YouTube mas yog koj tus koj mas thaij ib txwm na. Lwm hnub neb thiaj tau mus saib os, lwm hnub neb os. Koj tseem tau mus hnub no na. Ntshai tsho pob tw. Kuv muab kuv cov me muam cov yawg laus no thaij duab ib teg zog, lawv tsis tau thaij duab li. Tsis kam thaij ib nrog peb os, thaij ib tau ib xwb os.